Ups and downs. Mislim, pa en kader narediti tole. Something to bite up with a button, yeah. Double the button, bite up, yeah. Ja, drznost pa ta malo nonšalantno. Točno tako. Stoletja so rebulo vedno na ta način predelovali. Now I never wanna go home. I left my heart in Stockholm. Now I never wanna go home. Kdaj bi pa ti nazadnje na Jezerskem? Prežvekuje kot krava. Tam ni pogruntala še, da bi prišla tja gor. Kaj zdaj? A se vrev? Vrš petko. Ne, vrš mi petko. Kaj človeška ribica, ki si je en ogromen mozol naredil. Pop that shit. Celega pozal ga se napije. Googli, blow air into... Ampak ti pa meni nisi vprašala, kaj je bilo džigali. Jaz sem pa poslušal, pa mater. To je šalco, stari. Sej bo. Kot je prav borista si. Tega Freddy, zakaj ga pa skrivaš? Zakaj pa vmetek se viš? Ali daš meni to malo premalo. A mi boš narisal, kaj? To je pa konj. Konja. Lipik Franc! Zdaj še kurveta. Huda bejba, jahta, v belih kopalkah. Še avion, stari. Kaj pa bejba? God damn.